Уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕддонтӕ ӕххӕст кӕнынц уӕззау хӕстӕ, уымӕн та хъӕуы фидар лӕппутӕ. Зӕххӕй иу километр уӕлдӕр куы фестай ӕмӕ дын фӕстӕмӕ ӕрыздӕхыны фӕрӕз хӕдтӕхӕг нӕ, фӕлӕ парашют куы уа, уӕд уымӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бирӕтӕ сӕ ныфс дӕр нӕ бахӕссиккой. Ног фӕлтӕрддзинад райстой Хуссар ӕфсӕддон зылды сгарджытӕ. Ныр ӕй зонынц, парашютимӕ куыд архайын хъӕуы, уый. Фӕлварӕнтӕ куыд ацыдысты, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Владимир Барбаков мидбылхудгӕ ӕрымысы парашютимӕ фыццаг хатт куы рагӕпп кодта, уый. Зӕгъы, фыццаг гӕпп нӕ ферох кӕндзӕн, уыд тӕссаггомау. Ныр 12 гӕппы фӕстӕ фӕцалх. Владимир у сгарӕг. Службӕ кӕны Хуссар ӕфсӕддон зылды 2014 азӕй нырмӕ. Ныртӕккӕ сын нӕ республикӕйы ис сӕрмагонд ахуыртӕ. Самое сложное, наверное, это Ӕппӕты зындӕр у хӕдтӕхӕгӕй хиӕгъдауӕй ракъахдзӕф кӕнын. Уыцы гыццыл санчъех скӕнын вӕййы йӕ сӕйраг хъизӕмар. Къӕхтӕ ӕмӕ къухтӕ хъӕуы раст сӕвӕрын амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ. Уыдон ӕххӕстгӕнгӕйӕ къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ фӕзындзӕн. Ӕфсӕддонтӕ ацӕуынц уӕлдӕфон-десантон цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Тренировкӕтӕ цыдысты мӕйы бӕрц. Уыцы мгъуыдмӕ сгарджытӕ равдыстой парашютимӕ архайды техникӕ. Быдыры ӕмӕ хӕххон уавӕрты дӕр сын сарӕзтой ахуыртӕ, сӕрмагондӕй знагӕй хи ӕмбӕхсын ӕмӕ ӕхсыны техникӕ. Сегодня лишь состав разведподразделения совершает Абон ӕфсӕддонтӕн уыд цыппӕрӕм кӕронбӕттӕн фӕлварӕн. Афтӕмӕй уӕлдӕфон цӕттӕдзинады ахуыртӕ нӕ центры кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Махӕй райсынц ӕппӕт хъӕугӕ ӕфсӕддон сусӕгдзинӕдтӕ. Сӕ фылдӕртӕ ӕрбацӕуынц ӕнӕсӕрмагонд фӕлтӕрддзинадимӕ. Ам сын практикӕйы хуызы бӕстонӕй равдисӕм десантированиимӕ хъӕугӕ зонындзинӕдтӕ. Цас ныллӕгдӕр уа бӕрзӕнд, уас гӕпп кӕнын зындӕр. Хъуыды кӕнынӕн рӕстӕг бирӕ нӕй, хъӕуы ӕнӕмӕнг концентраци. Фыццаг гӕпп вӕййы километры бӕрзӕндӕй, цыппӕрӕм хатт та рапӕррӕст кӕнынц 600 метры бӕрзӕндӕй. Арвы тыгъдадӕй зӕхмӕ куы рхизынц, уӕд ма сӕм фенхъӕлмӕ кӕсы иу хӕслӕвӕрд – сӕрмагонд уаргъ ссарын. Уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕддон мадзӕлтты архайдтой 150 адӕймаджы. Ахӕм практикӕ ӕфсӕддонтӕн Цӕгат Ирыстоны саразынц ӕрвылаз. Брытъиаты Феликс, Дзагурты Батрадз, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.